Pest for Soil. Mikroobide antagonistid ja bioloogilised tõrjevahendid. Praktiline teave. Tere, mina olen Mihhail ja selgitan selles videos, millised on mikroobide antagonistid ja kuidas neid saab kasutada bioloogiliste tõrjevahenditena pinnases levivate haiguste tõrjeks. 1 gramm mulda sisaldab rohkem kui 100 miljonit mikroorganismi, peamiselt baktereid, aga ka aktinomütseete ja seeni. Enamik neist on saprofüüdid, mis tähendab, et nad lagundavad surnud orgaanilisi aineid. Neist väike arv aga võib nakatada elavaid taimi ja põhjustada mulla kaudu levivaid taimehaigusi. Neid nimetatakse tavaliselt mulla kaudu levivateks patogeenideks. Seevastu mõnel teisel pinnases elaval mikroorganismide rühmal võib olla õigetes tingimustes patogeenide suhtes antagonistlik toime. Neid tuntakse mikroobsete antagonistidena. On 4 peamist viisi, kuidas mikroobsed antagonistid mõjutavad pinnases leiduvaid patogeene. Esiteks, otsene parasiitlus ja patogeeni surm. Teiseks, konkureerimine patogeeniga toidu või soodsa elupaiga või niši pärast. Kolmandaks, antibiootikumilaadsete ainete otsene toksiline mõju patogeenile. Ja neljandaks, antagonistide toodetud lenduvate ainete kaudne toksiline mõju patogeenidele. Kompost on orgaaniliste toorainete mikroorganismide muundamise tulemus. Seetõttu võib orgaaniline muudatus olla äärmiselt rikas mikroorganismide, sealhulgas mikroobsete antagonistide poolest. Komposti oluliseks antagonistide rühmaks on perekonnad trihodermaseened. Need võivad lagundada tselluloosi, mis on komposteerimisel kasutatava taimse materjali oluline komponent. Kuna oomütseetide, näiteks Phytophthora ja püütiumliikide rakuseinad on samuti valmistatud tselluloosist, mõjutab trihoderma ka selle patogeenide rühma püsimist pinnases. Veel üks rühm olulisi mikroobseid antagoniste on bakterid perekonnast Bacillus. Need on kuumuskindlad ja suudavad seetõttu üle elada termofiilsete kompostide kõrge temperatuuri. Seetõttu ei paranda komposti lisamine mulda mitte ainult selle füüsikalisi ja keemilisi omadusi, vaid rikastab ka mulda võimaliku hulga mikroobsete antagonistidega. Taimed varustavad mulla mikroorganisme juure eksudaatide kaudu toitainetega. Seetõttu on juuri ümbritsev muld, nii nimetatud risosfäär, eriti rikas mikroorganismide poolest. Kuna haigustekitajad peavad nende nakatamiseks olema kontaktis juurtega, on taimede kaitsmiseks eriti kasulik risosfäär, mis sisaldab palju mikroobseid antagoniste. Kattekultuurid ja haljasväetised annavad lagunemisprotsessis mulla, makro- ja mikroorganismidele täiendavaid toitaineid. See suurendab mikroobsete antagonistide aktiivsust pinnases. Suppressiivsed mullad on mullad, kus teatud mulla kaudu levivad haigused ei arene, vaatamata sama põllukultuuri korduvale kasvatamisele ja patogeenide olemasolule mullas. Mitmel juhul on selle põhjuseks olnud spetsiifilised mikroobide antagonistid vastavates muldades. Selliste mikroorganismide eraldamine ja identifitseerimine võimaldab saada väga tõhusaid mikroobseid antagoniste. Pärast paljunemist saab neid turustada bioloogiliste tõrjevahenditena või lühidalt PCA-na. PCA-sid turustatakse mõnikord taimekaitsevahenditena. Sel juhul peavad nad tõestama oma tõhusust pinnases levivate patogeenide tõrjeks, et neid oleks võimalik registreerida. Kuna see protsess on kulukas ja aeganõudev, turustatakse PCA-sid mõnikord taimede tugevdajate, taimede stimulantide, orgaaniliste väetiste või sarnaste toodetena. Sel juhul ei saa nende tõhusust mulla kaudu levivate haiguste vastu iseseisvalt kontrollida.
BCA-d kasutatakse sageli seemnete või istikute kaitsmiseks mulla kaudu levivate patogeenide varase nakkuse eest. Peamine kasutusviis on seemnete või juurte kastmine BCA-ga vahetult enne istutamist. Sõltuvalt riigist varieerub turustatavate ja saadaolevate BCA-de arv. Best for Soil ei propageeri konkreetseid tooteid, kuid loodab edendada kasutajate vahelist kogemuste vahetust kaubanduslike BCA-toodete kasutamisel. Seetõttu ärge kõhelge Best for Soiliga ühendust võtmast, kui soovite moodustada kogukonda, et jagada oma teadmisi BCA-de kohta.